Pamiarsa, pemerintah Provinsi Bali sampun sumaken antuk nampenin pikobet luu, malarapan ngembasang surat edaran utawi SE indik pawatesan nganggen botol plastik sekali pakai. Kebijakan puniki kasanggra becik pinaka cihna kasumakenan Bali antuk pangupaya law enforcement ring sajeroning ngraksa kelestarian Bali. Gede Sumarjaya Linggih, anggota DPR RI saking Bali maosang salami puniki pikobet luu ring Bali inggihan organik wiadin non-organik kantun dados pakibeh mautama. Luu plastik utamannyane saking botol plastik kakantenang ngawinang baya kawentenan ekosistem darat miwah laut. SE inucap dados gatra becik majeng krama miwah angga usaha ring sajeroning nampenin pikobet palemahan. Duaning asapunika kebijakan puniki polih penampen saking kramane. Pet prade wenten sane kantun kirang saking kawentenan surat edaran puniki sida kabecikang malih. Sosialisasi patut kalimbakang mangda samian baga sida uning tur nyokong kebijakan inucap. Sumarjaya Linggih ngulengang indik kautaman prakanti pantaraning angga usaha, krama miwah pemerintah ring sajeroning ngraksa palemahan. Duaning proses law enforcement katahnyane muatang prabea akeh, pamargi inucap kakantenang sida nglanturang sektor pariwisata Bali sane dahat nyokong perekonomian daerah. SE ini memberikan angin segar kepada kita untuk paling tidak memulai untuk kita concern terhadap kondisi sampah yang ada di Bali. Adapun soal ada protes sedikit atau ada kekurangan-kekurangan, baik secara aturan ataupun hukum ataupun regulasi, ya mari kita sikapi bersama-sama ke depannya untuk diperbaiki. Tapi tujuan utamanya adalah untuk memberikan Bali ini lebih nyaman, lebih baik untuk anak cucu kita dan untuk sekarang tentu untuk tourism yang berkelanjutan. Karena selama ini, terus terang yang menjadi kekhawatiran kita yaitu tentang infrastruktur, ya, infrastrukturnya ada jalan yang macet, ada airport yang sudah kapasitasnya sudah mulai jenuh, kemudian juga termasuk adalah soal kebersihan di Bali ini. Kebersihan salah satunya adalah sampah. Saya harapkan nanti kita sama-sama, tapi jangan dulu ini diperdebatkan terlalu banyak, itu terakhirnya menyebabkan apa yang menjadi tujuan utamanya menjadi bias. Pemerintah taler nyokong ngwetuang kahanan Bali sane nyaman tur aman. Karesikan palemahan dados lah pamargi antuk manggih kahanan sane aman. Selanturnyane kaamanan kasokong ring kawentenan CCTV ring genah-genah strategis rumasuk genah usaha. Pawatesan antuk nganggen botol plastik Bali kaaptiang sida ngwentenin kahanan anyar pariwisata sayan modern, ramah lingkungan, tur berkelanjutan. Samian inucap mangda ring galah pungkuran ring Bali sayan becik kantos kapungkur wekas. Hendra, Bali TV.